Yakap kay mami lagi. Ano na? Gugu. Ano ba yung nararamdaman ng anak ko na yan? Oy. TikTok ka na. Aga-aga TikTok. Aga-aga TikTok. Gusto na naman mag-TikTok. Aga-aga. Ay, sos. Aga-aga-aga. Kayakaps kay mami. Sos. Sos. Gugu. Agugugugu. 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 Bebe ko, si Jerry ko. Smile anak, smile. Smile, bebe. Smile.